2021 o borok khomota o phaimani pore ei Tripura rajyoni Tiprasarokni bagwi kuno samung mungsa bo samung tangmani kwrwi takhuk tei bukhuk chong. Kha kamani mote ongliya. Tiprasarok biswas khlainai. Dirghodin CPM ni sasonno suson khlaijakmani phole ADC o jatini sorkar phaikhe de, dophani sorkar phaikhe de kisa thangno hinoi, bikhra kangno hinoi vote rwmani. ADC sorkar o phaimani pore chini jut songi rajnitik dol Tipra Motha ei rajyo Tiprasani bagwi kuno samung tangmani kwrwi. Sudu tamo tangkha? Durniti, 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 corruption, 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 corruption. Khali borokni rang thokok chanai, jatini mungwi phali chanai, dophani mungwi politics khlai kabui phunuknai. Unnoyon khe kono kok kwrwi. Unnoyon hinkhe BJP khlaio, vote hinkhe Tipra Motha nao. Tipra Motha vote rwmani pore Tiprasarokno thokogo. Tipra Motha vote nai jara MDC MLA chanai. Tin tala, char tala nok, Scorpio gari pailaikha, nok building tisakha, masa masa dosa pailaikha, baksa ice cream factory khlaikha, baksa Tipra Motha neta ba gaja bepari khlai jail o ma thanai tongo. Baksa Tipra Motha neta khe gaja bepari khlai jail o ma thangta tongo. Takhuk tei bukhuk chong norok sio. Kisani swkang sai thangkha chini takhuk Paritosh. Delhi thang paimani pore le, Delhi thang phaimani pore le Bolero gari si kwtal pailai siro. Delhi o thang phaimani pore Bolero gari kwtal si pailai sio. Abo de jatini party, abo de dophani party, abo de hani bagwi kapnai party. Takhuk tei bukhuk chong abo joto norokno thokong mani si takhuk bukhuk abo. O party no vote kaisa utarodi, o party no kono somoi biswas ta khlai di takhuk tei bukhuk chong. Tamni himba nok hingke BJP rwo, mairong mangna khe BJP rwo, latrine toilet khe BJP rwo, rubber bagan khe BJP rwo, krisok bata khe BJP rwo, regani hajira bidi khe BJP khlaio, bura bata khe BJP rwo, krisok bata khe BJP rwo. Ayushman Bharat Swasthya Bima Card, o rang sak bemar nai khe naijaknai abo bo BJP rwo, rasta khe bo BJP rwo, twi hinkhe bo BJP, school o master kaham khe bo BJP khlaio, je suk je samung tangnai hinkhe BJP, borok hinkhe tamo sa thansa sawi simi, borokno thokogwi vote namani pore hinkhe ei Tripura rajyoni ADC elaka ni bagwi, kuno borokni bagwi kuno samung tangmani kwrwi. Sudu tamo, wansa hamya, Tipra egong de, wansa hamya, Tipra egong de, bulai di, toklai de, abo simi si borok samung takhuk tei bukhuk chong, tai kuno samung kwrwi. Aboni bagwi, ei rajyo o Bharatiya Janata Party wngkha ekmatro borokni bikolpo, ei rajyo o ekmatro Bharatiya Janata Party borokno development khai mano, kwrwi bikhra somajni bise pora borokni bagwi ekmatro bikolpo wngkha Bharatiya Janata Party takhuk tei bukhuk chong. Sei Bharatiya Janata Party agami 2026 sale ei ADC স্বশাসিত জেলা পরিষদ নির্বাচনে আমাদের প্রাণপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী যিনি ডাক দিয়েছেন 28-এ 28, সেটা আমরা করে দেখাবো, সেটা আমাদের মানিক সাহার নেতৃত্বে সেটা আমরা করে দেখাবো। Chini biswas, chini biswas tongo chwng, borokni vote twinai, gonotantrik poddhoti lorai khainai chwng, 28 ni 28 khlainai ebong ADC o triple engine sorkar chwng buainai takhuk tei bukhuk chong. Chini kendro o ADC, chini BJP sorkar, rajyo o chini BJP sorkar, agami ADC o jodi BJP sorkar phai tangkhe, ADC ni rasta ghat theke shuru khlainai, empowerment theke shuru khlainai, 142 ta doptor theke shuru khlainai, songbidhani 125 nombor songshodhon khlainai, agami dino twi kaham, hor kaham, sasthyo theke shuru khlainai, jesuk je Tiprasarokno kwpalni birman kagrwnai, abo chini commitment takhuk tei bukhuk chong. Aboni bagwi Bharatiya Janata Party ekmatro borokno mwthang mano, Bharatiya Janata Party ni karjokortano upore biswas khai de, norokno chwng sai thangkha, agami 2026 nirbachono je kono prokaroi, je kono prokaroi ভারতীয় জনতা পার্টি এডিসিতে নির্বাচিত হচ্ছে এবং আমরা ক্ষমতাতে প্রতিষ্ঠিত হব। Chwng khomota o je kono prokare chwng khomota protistha khlainai takhuk tei bukhuk chong. Mitha kok sawi nai, ADC elakani borokno tei thokok manglak. Tatal kok sawi nai, rajani bung bai nai. Politics tei khlai manglak takhuk tei bukhuk chong. O rajano, ei rajano CPM ni sasono sokomorwi khibjak. Ekmatro ei rajano, ei rajani bung airport theke shuru khlai, bini suti din theke shuru khlainai, Maharaj je jormo din palon khlainai theke shuru khlainai, ei rajano, ei Tripura rajyo teibo chini borokni thani kiphilwi rwkha ekmatro Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party raj poribarno sonman rw takhuk tei bukhuk chong. Aboni bagwi jara bazaro gura guri khlai tongnai, jotono no achuknani bagwi tei kisicha tei 5-10 minute ni pore chini rigrai bakjaknai, jesuk je borok phainai jotono rigrai mannai, tini jora komni bagwi takhuk bukhuk tei bisi kok sai manliya, aswk kok sainai. Joto norok kaham tongbai di, Ishwar jate nokni bwsa bwtwino jate kaham kwrwng khe tongthon, protekta poribaro jate suk santi khe tongthon, protekta borokno nokno ashirbad rwthon, bwsa bwtwi khe kaham khe ma tongthon, bisi kwtalo norok jate kaham kwrwng khe ma tongthon. Mwtaini thani ang tiyai oinai, ani boktwita iron mwthaka jotono khulumkha, jotono hambai.